May katno nga sngew kenja Haba piklem don ha senda Kajingim kalong ta kajing dum Haba klempi ban sengap yang aku Pi kun swet yang itang si parara Kajingit pi pens kemia ka Jingkermen pi aiman lasni May ngim la kletya Hakisliba nga siyang jingge Kajingken mau pi pengkyaya kadohnu Kasurjong pi kalong kong musla Bapun kuya ki jingge baro syapo Pi kun swet yang itang si parara Kajing yet pi pens kemya kaka Jingkermen pi aiman lasmi May ngim la kletya Kajing kocong pi kajing rai jingit Tang ba mentang asu perrekat Hidang don haka mensim jonga Memekat no nga sngew kenja Pilong kajing syai haka jingdum Kajing giet jong pi bem du bem ja Kajing ken mau jong pi kasah juno Would you like me to make it sound more emotional or more peaceful and thankful?